Gurupyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. The link for the previous parts is given in the description box. Today we will chant Sriman Narayaniyam, composed by Melpattur Narayana Bhattadri, who was a great devotee and scholar from Guruvayur, Kerala. Chanting Narayaniyam is believed to provide benefits like deepened spiritual connection with Lord Vishnu, reduced stress, improved mental well-being, a sense of peace and contentment, potential healing from physical ailments, and overall spiritual growth due to the devotional nature of the text, which narrates stories and praises of Lord Vishnu. Atha Sashtam Dasakam, that is, cosmic form of the Lord. Evam Chaturdasha Jaganmayatam Gatasya Patalam Isa Tava Padatalam Vadanti Padodvadesham Apideva Rasatalam Te Gulfadvayam Kalu Mahatalam Adbhutatman. Evam Chaturdasha Jaganmayatam Gatasya Patalam Isa Tava Padatalam Vadanti Padodvadesham Apideva Rasatalam Te Gulfadvayam Kalu Mahatalam Adbhutatman. Evam Chaturdasha Jaganmayatam Gatasya Patalam Isha Tava Padatalam Vadanti Padodvadesham Apideva Rasatalam Te Gulfadvayam Kalu Mahatalam Adbhutatman. Jange Talatalamato Sutalam Cha Janu Kincha Urubhaga Yugalam Vitalatale Dve Shonitalam Jaganam Ambaramanga Nabihi Vakshascha Chakra Nilayaha Tava Chakrapani. Jange Talatalamato Sutalam Cha Janu Kincha Urubhaga Yugalam Vitalatale Dve Shonitalam Jaganam Ambaramanga Nabihi Vakshascha Chakra Nilayaha Tava Chakrapani. Jange Talatalamato Sutalam Cha Janu Kincha Urubhaga Yugalam Vitalatale Dve Shonitalam Jaganam Ambaramanganabihi Vakshascha Chakra Nilayaha Tava Chakrapani. Griva Mahaha Tava Mukham Cha Janaha Tapastu Phalam Sirastava Samasta Mayasya Satyam. Evam Jaganmayatano Jagadashri Tairapi Anyai Nibadda Vapushe Bhagavan Namaste. Griva Mahaha Tava Mukham Cha Janaha Tapastu Phalam Sirastava Samasta Mayasya Satyam. Evam Jaganmayatano Jagadashri Tairapi Anyai Nibadda Vapushe Bhagavan Namaste. Griva Mahaha Tava Mukham Cha Janaha Tapastu
फालं शिरस्तव समस्तमयस्य सत्यम् एवं जगन्मयतनो जगदाश्रितैरपि अन्यै निबद्धवपुषे भगवन्नमस्ते त्वद्ब्रह्मरन्ध्रपदम् ईश्वर विश्वकन्द छन्दांसि केशव गणाः तव केशपाशाः उल्लासि चिल्लियुगलं द्रुहिणस्य गेहं पक्ष्माणि रात्रिदिवसौ सविता च नेत्रे त्वद्ब्रह्मरन्ध्रपदम् ईश्वर विश्वकन्द छन्दांसि केशव गणाः तव केशपाशाः उल्लासि चिल्लियुगलं द्रुहिणस्य गेहं पक्ष्माणि रात्रिदिवसौ सविता च नेत्रे त्वद्ब्रह्मरन्ध्रपदम् ईश्वर विश्वकन्द छन्दांसि केशवगणाः तव केशपाशाः उल्लासि चिल्लियुगलं द्रुहिणस्य गेहं पक्ष्माणि रात्रिदिवसौ सविता च नेत्रे निःशेष विश्वरचना च कटाक्ष मोक्षः कर्णौ दिशः अश्वियुगलं तव नासिके द्वे लोभत्रपे च भगवन् अधरोत रोष्टौ तारा गणाश्च रदनाः शमनश्च द्रंष्ट्रा निःशेष विश्वरचना च कटाक्ष मोक्षः कर्णौ दिशः अश्वियुगलं तव नासिके द्वे लोभत्रपे च भगवन् अधरोत रोष्टौ तारा गणाश्च रदनाः शमनश्च द्रंष्ट्रा निःशेष विश्वरचना च कटाक्षमोक्षः कर्णौ दिशः अश्वियुगलं तव नासिके द्वे लोभत्रपे च भगवन् अतरोत्तरोष्टौ तारागणाश्च रदनाः शमनश्च द्रंष्ट्रा यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण
अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण. Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.